Ministériu Edukasaun kompromete sei estabelese klase paralela terseiru siklu iha suku Cova, postu administrativu Balibo. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál promete sei estabelese klase paralela terseiru siklu iha suku Cova, postu administrativu Balibo, munisípiu Bobonaro. Sekretáriu Estadu hato'o asuntu ne'e hafoin hala'o vizita ba ensinu báziku filiál primeiru no segundu siklu iha suku Cova, postu administrativu Balibo. Tuir governante ne'e, eskola bázika filiál rua ne'e dook husi postu administrativu Balibo Vila, tanba suku ne'e baliza ho NTT Indonézia, no bainhira estudante sira-ne'e remata ensinu báziku primeiru no segundu siklu, sira tenke bá fali kontinua ensinu báziku terseiru siklu iha postu administrativu Balibo Vila. Ohin iha vizita ne'e ekipa mai atu haree, observa diretamente prosesu ensinu no situasaun tomak ne'ebé maka eskola ne'e enfrenta. Tanba eskola ne'e rasik baliza ho Indonézia, ho Atambua. Tanba ne'e maka ne'e presiza ita haree didi'ak para atu nune'e situasaun sira-ne'e labele impaktu ba ita-nia estudante sira. Tanba husi buat ne'ebé mak ita haree katak estudante lubuk oan ida iha fatin ida-ne'e, liuliu Cova ne'e, tanba nia mak parte besik liu ona ba fronteira. Estudante sira antuziazmu duni sira mai eskola iha fatin ida-ne'e. Tanba ita haree ba situasaun sira tomak ohin ita, kuandu ita-nia viajen mai, ita haree iha estrada sira-ne'e labarik sira la'o barak. Husi fatin ida-ne'e mós, fatin ida-ne'e, rai Luli ne'e, sira bá to'o iha Maliana, sira bá Balibo, deskulpa, sira-nia viajen ne'e por volta de oras 2 3 nia laran. Tanba ida-ne'e mak ohin ko'alia ho señór superintendente, ho diretór edukasaun munisipál, para atu nune'e ita koordena malu hanusá para se karik bele di'ak liu ne'e ita halo klase distánsia ida husi EBC Balibo, para ita buka sentru ida iha ne'e, para atu nune'e ita bele implementa klase distánsia ensinu báziku ida, sétimu to'o nonu anu. Hakarak lakohi ida-ne'e tenke estabelese tanba estudante sira la'o dook. La'o dook ho kondisoens ne'ebé maka agora daudaun ita haree katak husi fatin ne'e bá to'o iha Balibo ne'e ai-laran huik, ne'e, ne'ebé risku ba ita-nia oan sira ki'ikoan ne'e. No mós situasaun sira balu karik labele, la permite duni, la masa para atu nune'e estudante sira bele kontinua sira-nia estudu iha ensinu báziku. Daudaun ne'e estudante sira ne'ebé mak hala'o hela sira-nia estudu iha Eskola Bázika Filiál Rai Luli no Eskola Bázika Filiál Oeklese besik 200 ho profesór na'in 10 resin. Ekipa kobertura, GMN.